Well, talking about the reading sections, actually we have the first one or the fundamental one. You have to understand the essential of reading, like what I explained to you on the essentials of listening. Reading and listening both are testing your passive English. Jadi pemahaman dasarnya adalah bagian listening dan reading itu sama-sama menguji kemampuan pasif kita dalam berbahasa. So on this point, they want to test you how good you are receiving informations on English. Jadi di dalam listening dan reading ini mereka ingin mengetes seberapa bagus teman-teman semuanya menangkap informasi. Kalau listening berarti dalam lisan, secara lisan, kalau reading berarti secara tulisan kayak gitu. Nah, di point at first, yang poin pertama tentu because of the informations given on reading or written, karena informasinya disampaikan di dalam bacaan ya, teman-teman perlu tahu nih the first thing about how the structures of the passage. Jadi teman-teman harus pahami dulu apa sih struktur dari penulisan dalam bahasa Inggris. A moment ya, I will explain you a bit. Okay. This one supposed to be. Nah, jadi di dalam mengerjakan soal reading itu, yang paling penting untuk kita pahami itu adalah namanya structures of the passage. Kita harus memahami dulu apa itu susunan dalam kepenulisan teks berbahasa Inggris. Biasanya teks yang digunakan, what you usually have, it will be academic passage. Yang teman-teman akan miliki biasanya adalah academic passage, either on history, on science, or whatever. Biasanya teman-teman akan mendapatkan teks akademik, baik itu dalam science or anything lah ya, dalam hal-hal lain. Terus poin pentingnya apa? Kita pahami dulu nih susunan dari kalimatnya itu seperti apa. Kita analisis dulu ya. Yang pertama, there is possibility they have a kind of these things or this thing. Apa sih segitiga terbalik dan juga segitiga berdiri ini sama kaki ini ya? Kita pahaminya kayak gini. Ini adalah point atau main point ya. Nah, terus di sini ini adalah juga sama main point. Jadi kepenulisan dalam bahasa Inggris biasanya dia akan meletakkan poin utamanya di depan. They used to have these things. Dia taruh poin utamanya di depan. But other than that, selain itu memungkinkan juga poin utamanya di belakang. Di belakang. Nah, apa gunanya memahami ini? Because you will have a lot of things related to main point. Nah, karena teman-teman akan ditanya banyak sekali tentang pokok bahasan ini apa ya, judul bacaan ini apa ya, and so on. That's why you have to understand. When you are asked about those things, pahami dulu. Kalau secara struktur berarti ada di depan di sini atau di belakang di sini. Nanti teman-teman bisa melihat, oh berarti I have to read on the first line or the last line. Kayak gitu. Jadi intinya adalah susunannya akan seperti itu. So after that, what's the following? Lalu setelah itu diikuti dengan apa? Biasanya yang mengikuti di sini nih adalah namanya supporting sentence. Supporting sentences. Atau kalimat-kalimat pendukung. Nah, kalimat-kalimat pendukung ini that will be the detail of informations yang akan menjadi detail informasi. Teman-teman bisa meng-highlight poin-poin detail kalau seandainya nanti ditanyakan tentang hal-hal detail itu. Bagaimana aplikasinya di dalam exercises nanti akan kita pahami. Tapi yang penting pertama adalah pahami dulu bahwa susunan bacaannya itu akan selalu seperti itu. Paragrafnya disusun, idenya di depan atau idenya di belakang. Those things. Itu yang pertama.
Momen kita coba balik ke bacaannya ya. Nah, ini yang pertama. Pertama, you will be asked about the main ideas. Teman-teman akan ditanya tentang the ideas of the passage. Artinya itu adalah ide pokok dari bacaan. You have to remember that the ideas of the passage berarti ini tentang awal atau akhir kalimat di dalam sebuah bacaan. Contoh kayak gini nih. Kita ditanya ya. Kita lihat dulu pertanyaannya. Every single time you work on reading, you have to start from the question first. Setiap kali kita memulai dalam mengerjakan soal reading, selalu mulai dari pertanyaannya dulu, the questions. You have to read the questions. Pertanyaan adalah, what is the topic of the passage? Apa sih topik bacaannya? Nah, because it's only a paragraph, kalau topiknya atau bacaannya itu hanya dalam satu paragraf, so most of the time the answers will be these things. Jawabannya adalah satu baris pertama. Oke, kita lihat sekarang. In the philosophy of John Dewey, a sharp distinction is made between intelligence and reasoning. Nah, berarti kita bisa dengan gampang menyimpulkan bahwa di dalam John Dewey ini ya, dia menyampaikan apa? The intelligence of John Dewey, of course not. Distinctions made by John Dewey, not. Dewey ideas on the ability to reason, of course not. That's what important adalah how intelligence differs from reasoning in Dewey's word. That's the answer dari teks pertamanya. Tapi nanti teman-teman juga akan menghadapi itu bacaannya lebih dari sekedar paragraf. Nanti kita akan hadapi ya di dalam exercises. Bagaimana kalau seandainya teks bacaannya itu lebih dari satu paragraf? You have to read all of the passage, the first line, the paragraph, and then you have to conclude. Kalau nanti bacaannya itu lebih dari satu paragraf, maka baca semua awal paragrafnya dan simpulkan maksudnya apa sih dari semua awalan paragraf itu. And then you have to be familiar with these questions. Teman-teman harus familiar dengan question seperti ini. Ini sama, maksudnya adalah menanyakan ide pokoknya. What is the topic of the passage? What is the subject of the passage? What is the main ideas of the passage? What is the author's main point in the passage? With what this author's primarily concerned? Which of the following would be the best title? The same. Itu artinya sama saja, menanyakan ide, kira-kira ide pokoknya itu seperti apa. Nah, cara menjawabnya it's simple, tinggal baca di bagian pertamanya, terus kemudian lihat yang mirip maksudnya dengan ide pokok yang ditulis dalam first paragraph itu. Nah, sekarang kita lanjut ya, on the next. Next, let's see. Skill selanjutnya adalah recognize the organizations of the ideas. Kita memahami susunan dari idenya atau susunan kepenulisannya. Maybe if you are doing the susunan tulisannya seperti apa sih? Paling teman-teman akan menjawab, oh ini deskriptif, oh ini naratif, ini anything. Ya, argumentatif, jenis-jenis tulisan kayak gitu kalau di dalam soal bacaan kita. Tapi di dalam TOEFL it will be different. Kita coba ya pahami yang kayak gini nih. Seandainya ada pertanyaan kayak gini. Nah, ada 3 paragraf ya. You can see. Terus pertanyaannya adalah, in this passage, di dalam bacaan ini, maksudnya bagaimana nih keterhubungan antara dalam bacaan ini? You just need to read the first line of the passage. And it's supposed to be detailed in every paragraph. Kita baca setiap baris pertamanya dalam setiap paragraf. Kita coba.
Paragraf pertama, tulisannya adalah, if Ox, who invented the game of baseball, most American would probably reply that it was their belief that Abner Doubleday did. Oh, berarti ini ngomongin tentang baseball, kebanyakan menyatakan yang menciptakan adalah Abner Doubleday. Lalu yang kedua, kita lihat di sini, Doubleday was given credit for these inventions. Oh, ini menjelaskan tentang the Doubleday. Ya, menjelaskan tentang Doubleday inventions of baseball tadi. Dia sampai mendapatkan hadiah and so on. Tapi yang terakhir, dia menjelaskan bahwa today most sport historians are in agreement that Doubleday really did not have much to do with the development of baseball. Loh, ternyata di bagian akhirnya adalah opposite, dilawan nih. Ternyata penjelasan 1 dan 2 disangkal di paragraf terakhir. Maka if you're asked about the organizations of the ideas, ya, organisasi idenya atau susunan idenya, berarti yang saling bertolak belakang. Kita lihat, it will be on this thing. An idea is presented and then refuted. Idenya disampaikan, dijelaskan, lalu disanggah. Ini maka jawaban yang benar. So, in organizations of the passage, teman-teman masih bisa menggunakan clue hanya membaca baris pertama di dalam paragraf bacaan. Jadi hanya membaca satu baris pertama bisa menjawab 2 tipe soal. The first thing is about my ideas, and then the second is about the organizations of the passage. Organisasi dalam sebuah bacaan. Kita lanjutkan ya. This thing ya, pertama kita okay. Now we will go to practice. Kita akan practice langsung untuk melihat apakah teman-teman bisa mempraktikkan skill yang barusan kita buat, ya, kita pelajari properly. A moment. Waduh, ini ada yang banyak telat ya. Oke. Banyak yang telat ya. Okay, we'll go to the practice. We'll go to practice on reading. Malam ini kita practice langsung reading skill pertama dan kedua. The skill is about finding the main ideas and also understanding the structures of the ideas. Skill pertama tentang memahami ide bacaan, ide pokok bacaan. Terus kemudian yang kedua memahami tentang susunan dari ide bacaan. Questions about the ideas of the passage. Nah, kita langsung kerjakan. Moment. Nah, there are 5 questions. Nanti ada 5 pertanyaan. How to work on reading. I will flash you to the question first. Jadi setiap mengerjakan soal reading itu dalam satu bacaan ada beberapa soal. Cara mengerjakan yang pertama adalah you have to recognize the questions. Teman-teman harus mengenali dulu pertanyaannya. Kenapa kok kayak gitu? Nanti kalau baca lihat soal 1, baca lagi lihat soal 2 kayak gitu makan waktu banyak dalam membaca. Sehingga nggak efektif waktunya. Remember that you have 55 on 60 second, 60 exercises, sorry. Kita punya 55 menit untuk 60 soal. Artinya satu soalnya kurang dari 1 menit, kita harus efektifkan. Nah, nanti setelah I flash you the questions, you may skim reading. Teman-teman boleh membaca dengan cepat, and then after that, I will give you the time to answer number 1 to number 5. Kita coba lihat ya. Silakan baca question number 1 and only questionnya aja, nggak usah fokus pada bacaannya. Questions and the options ya. The story of reading graphs how to develop its clocks fit to this.
Which of the following best expresses the subject of the passage? Number 2. How is the information in the passage organized? Number 3. Which paragraph describes the first of the cultivated crops? The 4th. Which paragraphs discuss crops that originated in the America? Number 5. What is the topic of the 5th paragraph? Those the questions. Ya, pertanyaannya seperti itu. Sekarang you might start reading. Teman-teman boleh mulai membaca bacaan. Membaca, remembers, it's only the first was that the first sentence of the paragraph only. Coba baca baris pertama saja di dalam bacaan. Di dalam paragrafnya, baris pertamanya only. Okay, you have read the first line of those paragraphs. Teman-teman udah membaca paragraf awalnya ya dari setiap paragraf, kalimat awal dari setiap paragraf. Now I give you 20 seconds to answer number 1. Sekarang tak kasih coba 20 detik untuk menjawab nomor 1 aja dulu. Who has done my send the text ya, yang udah langsung tulis, boleh tulis di kolom komentar. Untuk reading kita coba satu dulu, satu persatu. Oh, somebody has done. Ada yang sudah selesai nih. Kita coba lihat. Great. Rafa, you answer it D. Why? Hello, Mister. Hmm? I answered D because the text and the paragraph explain that the origins of the crops, like example beans, wheat, and the other. Okay, let's recheck ya. Number D. Mantap ya. Number 1 the answer D. Only reading the first line. Sekarang apakah bisa kita menjawab nomor 2 with this? Ya, masih sama dengan membaca yang tadi, dengan a memory that you have, memori yang teman-teman dapat tadi,
masih bisa menjawab soal yang kedua, nggak perlu baca lagi. Ya, now try to answer number 2 in 15 second, 15 detik. Yang udah langsung tulis jawabannya. Ya, nomor 2 yang sudah siapa? Boleh langsung dikirim. Rafa again, but we are waiting for others ya. Kita kasih kesempatan yang lain nih. Ya, other than Rafa, selain Rafa, coba tes to Devina. What did you answer, Devina, and why? Why, Devina? I choose A. Can you hear me, Mister? Yes, I can. Okay, I choose A because each paragraph is explain of each the crops. Yeah, they tell the histories. Okay, the detail about each corpse ya, let's we see. Great. Nah, jadi sampai sini teman-teman harus memahami bahwa not every questions you have to find different passage or different locations of the answers. Tidak semua pertanyaan dicari di tempat yang beda, sometimes on the same part, but different questions, different answer. Di tempat yang sama, tapi bisa menjawab berbagai pertanyaan. Jadi nggak selalu, oh ini nomor 1, pasti nggak akan ada di sini lagi. Itu not always like that. Let's go number 3. Kita pergi ke nomor 3. Nah, number 3, which paragraph describe the first of the cultivated crops? Nah, ini namanya detail. Nah, ini pertanyaan yang sudah lebih detail ya. Dia ngomongin tentang which paragraph describe the first of the cultivated crops. Cara mengerjakan soal-soal kayak gini, you have to find the key, temukan key-nya. Kuncinya the rest on the first of cultivated crops. Oh, tanaman yang pertama nih, benih-benihan yang pertama. Maka kita harus cari the first. Kalau the first, ini similarities-nya tuh apa saja? The first, number 1, earliest, and so on. Nah, kita baru scan on the passage. Kita scan on the passage. Oh, the first, maka segala sesuatu yang related to the first. Coba teman-teman scan dari paragraf 1, paragraf 2, paragraf 3. Ketika ketemu, langsung balik dicocokkan. What will be the answers? Ya, number 3. Oh, Miss Eka. Miss Eka, B. Why, Miss Eka? Because from the text in the paragraph 2, we can see the word early cereal to have been ground. Okay, the earliest cereal on the second, isn't it? Let's check. Apakah itu benar? Nice, that's correct. Nah, jadi nggak selalu kita harus baca runtut dari awal sampai akhir gitu ya. Bisa sebenarnya kita baca on the clue and a clue.
It's called skimming or scanning reading. Kalau skimming itu membaca dari cepat dari awal sampai ke bawah untuk mendapatkan maknanya. Kalau scanning tipikalnya adalah kita sudah ada sesuatu yang dicari untuk dicocokkan dalam bacaan. Like that. Now we go to number 4. Number 4, which paragraph discuss crops that originated in the America? Nah, ini juga sama. Kita membutuhkan teknik scanning. The keyword is America. Ada kata Amerika. Amerika ini can be replaced dengan beberapa. USA, can be state federals, and so on. Ini Mr. Nelson answering D. Why, Mr. Nelson, you answer D? In the crops that originated in the Americas. Okay. Let's check ya. The 4th and the 5th. No. Kita coba cari yang lain ya. Siapa nih? Rafa, why Rafa? Because the 3rd and the 4th paragraph discuss a originated crops in America. Let's check ya, to see. Ah, correct. Nah, caranya di scan aja ada Amerika. Nah, habis itu you go to the passage, pergi ke passage-nya. Nah, ternyata di dalam passage-nya kita bisa menemukan nih, oh ini ada Amerika. Right, number 1. Ini ada Amerika. Tinggal dibaca a sentence saja, dibaca sentence satu kalimat tentang itu aja. Oh, di sini berarti bisa mulai dari sini. Certain types of beans such as mung and soy were first cultivated in Asia, while other types of beans such as string and lima are thought to have originated in America. Oh, berarti ini ngomongin tentang crops yang string and lima ini kemungkinan ada di Amerika awalnya. Terus kemudian other crops that originated in America are potatoes and maize. Berarti ini dan ini. That are 3 and 4. That the answers. Kayak gitu ya. Itu menggunakan scanning. Kita sudah punya keywordnya untuk dicari di dalam bacaan. Let's go to number 5. Sekarang kita coba ke nomor 5. Nah, this easiest one. The easiest. Yang paling mudah. What is the topic of the 5th paragraph? Ini ada yang nggak aktif, kita coba kasih kejutan ya. Siapa nih? Miss Denti. Yes, sir. Number 5. Wait. I think D, sir. D. Why D? Because the cultivation of rice is not as old as the cultivation of wheat, bean, and the maize. On the first paragraph. Wait. Yes, I just D. D. Kita coba cek ya. Wrong. Waduh, udah tahu salah berarti. Ya. There's Miss Rahmah, you answer C. Why? Because the first paragraph, the cultivation of rice is not as old as the. Jadi di paragraf pertama sudah terbaca sih, Mister. Oh, Jadi, dari kalimat pertama maksudnya ya. Oke, Betul. kita coba. Nah, salah dong. Teman-teman salah semua loh ini, mengkhawatirkan. The cultivations of rice is not as old as the cultivations of wheat, beans, and maize. Jadi ya cultivations itu pembenihan lah ya kayak gitu. Pertanian dari nasi itu tuh nggak selama atau nggak setua wheat, beans, dan maize.
Nah, sementara di dalam di dalam pertanyaannya adalah cultivated crops that are older than rice. Bukannya kebalik. Ini nih kita ngomongin bahwa cultivated rice itu lebih muda, sementara di sini cultivated crops that are older than rice. Padahal kita ngomonginnya fokusnya pada rice-nya, tapi di sini ngomongin malah Oh pada iya, yang lainnya on the sea. Maka yang betul kira B. jawabannya apa? It will be B, ya. Yes. The development of rice as cultivated crops. Nah, jadi again, kalau di Keliru. listening, ya kalau di listening kan jangan pilih kosakata yang sama seperti yang didengarkan. Di sini juga sama, nggak mungkin it's too easy. Ada kata old, terus kemudian ada older gitu. It will be not, it will be too easy to answer. Terlalu mudah kalau soalnya kayak gitu. Pasti dijebak. Makanya, oh kalau bacaannya mirip, if you find the similar word, but when the passage and also the answers, ragukan itu. Kalau kosakatanya mirip dari bacaan dan pilihan jawabannya, ragukanlah. Karena itu kemungkinan besar tipuan. Diteliti lagi maknanya. Bahkan tadi kita lihat the first diganti menjadi earlier. Kan kayak gitu ya. Kosakatanya langsung berubah jauh. The things. Itu ya. So, key point tuh. Nah, sekarang I'll try to test. Kita akan coba untuk tidak ini ya, untuk tidak ngasih jawaban ya. Kita tidak coba ngasih guideline. We will try to practice independent practice. Kita coba independent practice. Kita flash the questions. After that we read. After that we answer. Nanti 1 langsung sampai 5 kayaknya. Oh, ada 4 soalnya malahan cuman. The first we will flash the questions. Kita flash questionnya dulu. This is the first one. The main idea of the passage itself. Number 2. Number 3. Number 4. Now we go to reading passage. Sekarang kita bisa mulai membaca. Please, you may read. Okay, I guess the reading time is enough ya, karena kita nggak perlu membaca semuanya. We go to number 1. Kita silakan jawab nomor 1.
I'll give you 20 seconds lah. 20 detik untuk jawab nomor 1. Disimpan dulu ya, nggak usah langsung dijawab. Nanti baru kita kumpulin. Nice. We go to number 2. Still on the same passage, on the same point, ya. Twenty second. Great. We go to number 3. Kita lanjut ke nomor 3 ya. Nice. Number 4. Okay, if you're done, you may send your answer number 1 to number 4. Kalau teman-teman sudah, boleh kirim jawaban nomor 1 sampai 4. Ya, wah. Ganti dan Ibu. Ya, kita tunggu yang lainnya ya. Satu ada Miss Denti nih. Mr. Nelson dan Olsen.
Oke, udah 3 nih. Let's try. Number 1, Miss Denti, you answer it B. Why? Because the main idea of the passage is that because the first paragraph is explain about triskaidekaphobia, the Mhm. negative of people fear about number 13, but in the second paragraph, this paragraph explain number 13 is not bad because it's using the seal of the United States, like that, sir. So I think the answer is B. Okay, let's check. Nice. Yeah, the first one is talking about number 13 is presented misfortune. While another hand saying the second paragraph talking that the number 13 also held in high esteem. Yang pertama ngomongin kalau nomor 13 ini menggambarkan kesialan, tapi di sisi lain ada juga yang mengatakan bahwa nomor 13 ini mengandung banyak keberuntungan, high esteem ya. Nice, Miss Denti. We go to number 2, Mr. Nelson. Oh iya, Yeah. standard definitions ya. Kita coba cek. Let's check. My goodness, it's mistaken. We find the comparisons. Kita coba cari pembandingnya. Miss Eka, number 2. Following to the text, we can see that the first paragraph is the negative about number 13, but the second paragraph is the positive of the use 13 in United States. So C, contrasting view. Oke, nice. Nah, kayak gitu, Mr. Nelson. Jadi yang pertama ini tadi kan kita baca bahwa number 13 oriented to misfortune, right? Misfortunes here. While another hand, di satu sisi yang lain, number 13 also held in high esteem. Oh, berarti dua-duanya bertentangan. Satu ngomongin negatifnya, satu ngomongin positifnya. Means two contrasting views of the number 13 are presented. Dua pandangan yang saling bertolak belakang dipresentasikan di dalam bacaan. Kind of those things. Kita coba nomor 3, ada Nida. Okay, Mr. First paragraph mainly presents. My answer is D, D, why? because it's talking about fears, Mhm. wreck of many of buildings. Fears use number 13. Okay, let's check. Oh, Various physiological fears, including fears of number 13. Of course, not. Kan nggak ada penjelasannya itu bukan ketakutan-ketakutan yang lain termasuk nomor 13-nya, tapi the main adalah the fears of misfortunes of number 13. Malah nomor 13 ini termasuk di pokoknya. Kayak gitu. Kalau including kan berarti termasuk itu hanya bagian kecilnya saja, like that. Kita coba find comparisons. Ya, kita Miss Alvin, Mr. siapa ya? Kita coba lagi. Maura. I choose C, Mister. Why? Because based on the first paragraph, mainly discuss about the bullying in the U.S. Oke, let's see. Nah, kita coba baca nih. The number 13 has long been regarded as omen of misfortunes
and examples of the negative superpositions attached to this number abound. Nah, berarti itu apa nih kira-kira? Ini kan, nah, Devina, why kenapa Devina? Because the paragraph it explains about the physiological jargon, which is the phobia of number 13, and give it the example too. Like in the towns, they give a street between 12 and 14, but not about the 13. That's it, Mr. Oke, nah ingat tadi penjelasanku di awal bahwa the tipping point, they are possible at first, they are possible at the end. Ada kemungkinan tipping point-nya itu ada di awal atau di akhir. If the first you are not sure, maka dibaca di bagian akhirnya. Kalau teman-teman nggak yakin di awal paragrafnya bisa menjawab secara penuh, baca bagian akhirnya. At the end, di bagian akhir, teman-teman bisa membaca nih. Fears of number 13 has even been accorded to its own psychological jargon, triskaidekaphobia. Nah, berarti ini talking about ketakutan nomor 13 itu adalah triskaidekaphobia. Maka the answer is an explanations and examples of triskaidekaphobia. That are things, the answers. Kita coba, let's recheck the answers-nya. Apakah benar? Data things. Jadi, ketika teman-teman cari di awal paragraf kok belum yakin menjawab, maka boleh diklarifikasi di bagian ending. Karena memungkinkan saja tipping point-nya dibagi di awal dan di akhir. Kayak gitu. The last nih ada Miss Rahma. Tadi udah jawab, tapi belum ada kesempatan. Number 4, Miss Rahma. Ya betul, piramida kebalik nih kata Mr. Nelson. Miss Rahma, number 4. Answer A. Why? Wait, Mister. Di situ dijelasin kalimat pertama itu menjelaskan mengenai tradisi dari suspicion of the number 13 itu apa ya? Setelah jelasinnya. Oke, intinya Miss Rama mau ngomong kalau nomor 13 ini banyak ketidakberuntungannya, like that. Betul, yes. Tapi jangan salah, ada kata even though. Even though itu walaupun, berarti kalimat ini ada pengecualiannya. Coba dibaca di bagian sampai akhir sini. Sampai high esteem. Oh iya. Karena I expected was mistaken. Salah. Karena because that's not the main point-nya. Bukan main point-nya. Main point-nya adalah this number is also held in high esteem. Habis itu dijelasin sampai habis how it's high esteem. Bagaimana ini bisa disebut sebagai prestis yang tinggi nomor 13. So what will be the answer? Yang betul sepertinya si Mister. Si. The history. The first paragraph. Let's check.
Teng, teng. Oh. Oh. Nida D, kenapa Da? Nida. Because I read the sentences ini sebentar. This number is also held in high esteem. So I will just do. High esteem itu prestis yang tinggi. Nah, kalau prestis yang tinggi itu berarti explanation for positive feeling. Yeah. Perasaan yang bagus kayak gitu ya. Is it? That's the answer. Kayak gitu. Ya, that's the things. Jadi kosakatanya tidak akan selalu sama betul, sama konteks, tapi the meaning supposed to be different. Nah, juga pahami bahwa in English there are long sentences. Ada kalimat yang panjang. Contohnya menggunakan even though, terus kemudian even, itu kalimat yang harus dibaca sampai titik. Kalau tidak dibaca sampai titik, it will have different meaning. Contoh, even though American cultures contains numbers examples of its traditions of suspicions of the misfortunes caused by the number 13. Sampai sini saja seolah-olah Amerika ini memiliki banyak sekali budaya kepercayaan negatif lah terhadap nomor 3 yang diasosiasikan dengan sesuatu yang celaka atau tidak beruntung. Sepertinya kayak gitu kalau cuma sampai koma. But karena ini ada menggunakan walaupun, poinnya adalah setelahnya. Walaupun kamu kurang baik, aku tetap suka. Poinnya adalah aku tetap sukanya, not the walaupunnya. Maka you have to read till the end. This number is also held in high esteem. Nomor ini juga memiliki prestis yang tinggi atau hoki yang tinggi kayak gitu. Data things. From 4 numbers, how many numbers did you get correct, guys? 4 soal teman-teman dapat berapa? 3, bagus. Ya 3 udah 90% berarti. 4, wah 23. Nanti malah dapat benar semua. Udah good ya. Lebih banyak practice lagi ya about this. Nanti practice-nya bisa pakai aplikasi ini juga. I share you in the link also. Nah, sekarang kita coba lanjutkan a bit about the theory. So if later we have the time, kita punya waktu cukup, bisa practice juga. Kalau nggak cukup, practice-nya on the next meeting. Any questions before we go to the next? Ada pertanyaan tentang bagian ini? Ada pertanyaan? Aman ya, nggak ada pertanyaan ya? Oke, there's no questions. We go. Now, after we talk about the, I can say it's the peel, kulitnya. Sekarang kita ngomongin tentang isinya. We talk about the detail. Kita ngomongin tentang direct answer questions atau pertanyaan yang bisa dijawab dengan langsung. Usually, it's divided by stated and unstated. Dibagi menjadi stated dan unstated. Dinyatakan dan tidak dinyatakan. Contoh kayak gini. Williamsburg, ini kan ngomongin tentang Williamsburg. Pertanyaannya adalah, the passage indicate that gemstone, kita lihat nih, gemstone teman-teman temukan di sini, di akhir of the sentence. Gemstone temukan di sini, the end of the sentence. Maka you have to read till the first of 8 sentence. Dibaca dari sampai awal. Baru ketemu, ketemu kata itu. Kalau teman-teman menemukannya di titik ini, maka harus dibaca sampai pertamanya. Let me see. Williamsburg is a historic city in Virginia that was settled by English colonists in 1633. 26 years after the first permanent English colony in America was settled in Jamestown. Nah, modelnya kayak gini cara menjawabnya. You have to correct either wrong or either correct or incorrect of the passage. Kita cara menjawabnya itu tuh harus ya mampu membenarkan atau menyalahkan. Contoh kita lihat di sini nih. Pilihan A ya.
The passage indicate that gemstones was settled in 1633. Ya. Apakah gemstone in 1633? Not. Yang 1633 adalah Williamsburg. Ya, gemstone itu 26 after that, maka A salah. Okay, the next was settled 26 years after Williamsburg. Kita lihat 26 after Williamsburg. Ternyata adalah 26 years after the first permanent English colony in America, not about the Williamsburg-nya. Berarti 26-nya betul, tapi tidak connect to Williamsburg, tapi connect to permanent English colony. Those the things, maka pilihan B adalah it's not correct. Yang benar, pilihan C. Kenapa? Was the first permanent English colony in America. Kita lihatnya di sini. 26 after the first permanent English colony. Ya. In America was settled at Jamestown. Berarti benar di sini bahwa the first permanent English colony itu ada di Jamestown. That things. Jadi kalau di pilihan detail ini teman-teman stated bisa dikoreksi dengan gampang antara benar dan salahnya. Nah, pilihlah pada jawaban yang benar-benar teman-teman bisa membenarkan statement itu berdasarkan bacaannya. Nah, di tipe pertanyaan ini tidak berlaku lagi baca di awal paragraf, but you have to do scanning, harus melakukan scanning. Pilih keyword dari pertanyaan, setelah itu baca, temukan di dalam bacaannya. Those things, itu pertama. After that, setelah itu, you also will face, teman-teman juga akan menghadapi namanya unstated. Ada stated, ada unstated. Unstated itu maksudnya apa? It's not directly spoken. Tidak langsung dinyatakan. Contoh kayak gini nih. Kita, kalau tadi kan bisa membenarkan ya. Nah sekarang kita, you have to consider it lebih rumit. Contoh. Which of the following is not true about the word gadget? Nah, kalau tadi kita kan mencari bahwa Jamestown itu dijelaskan secara detail. Oh, tentang first settled English colony ya. Nah, sekarang not true. Not true berarti kan tidak ada di dalam bacaan. Itu yang dimaksudkan dengan unstated, menemukan mana yang tidak ada di dalam bacaan. Soalnya dibuat which one of the following which was not true about the gadgets. Kita lihat. Gadget. Oh, gadget. You will find it, ya, gadget di mana? Ada di sini. Nah, maka you have to finish till here, selesaikan sampai kalimatnya terakhir. To get it more complex, you have to finish from the first. Ya, dari sini sampai ke sini. Kita sekarang baca. In English, there are many different kind of expressions that people used to give name of anything whose name is unknown or momentarily forgotten. Those word gadget is one such word. It was first used in British sailors in 1850 century and probably came from the French word gadgete, which was a small hook. Kita lihat mana yang nggak benar. It used to name something when the name is not known. Oh, ini benar. Berarti bukan jawabannya karena used to give name anything with unknown. Berarti ini bukan jawabannya. Benar karena ada di dalam bacaan. Berarti it's true kan? Ini benar. Ini true berarti bukan yang kita cari. Terus kemudian yang ke B. It was used at the beginning of 19th century. Ini digunakan di awal 19th century. Oh, ini 1850. 1850 itu berarti pertengahan abad 19. Pertengahan abad 19. Maka ini adalah salah, tidak sesuai dengan bacaan. Maka ini jawaban yang benar. Nah, if you're still confused, loh 1850 kok bukan abad ke-18, bukan. Abad itu selalu satu di awal, di depan angkanya. Kalau 1850 berarti itu adalah abad 19. Kenapa? Karena tidak ada abad 0. Ya.
karena langsung mulai dari 1. Those things. Ya. Abad 1, abad 2, abad 3, like that. Jadi 1850 itu udah ketemunya 19 abadnya. Those things. Ya, that the things to find stated and unstated. Kalau stated itu bisa langsung ditemukan di dalam jawaban, kalau unstated mencari yang tidak ada di dalam bacaan. Caranya tetap sama, using scanning. Tidak bisa menggunakan bacaan yang awalnya saja gitu ya, nggak bisa, because it's not about the main ideas. Nah, with the rest of the time, kita coba praktis sedikit nih. Nah, skillnya tuh 2-2 ya. Reading tuh biasanya 2 meeting finish. Nah. Oh ya, ini ada yang this one. The last ini find pronoun preference. Pronoun preference itu maksudnya it's about what refers to it pronouns. Apa yang dimaksud dalam kata ganti tersebut. Contoh kayak gini. Pronoun they, kata ganti they, in line 5 refers to. Kata ganti they ini maksudnya ke siapa? Refers to siapa? Cara menjawabnya adalah you just need to read a sentence before and a sentence after. Ketemunya they di sini, di awal. Maka karena ini di awal pasti connectivity-nya pada kalimat sebelumnya. You just need to read di sini. In order to survive, these plants have developed mechanism to trap insect within their foliage. They have distinctive fluid. Berarti ini yang dimaksud adalah these plants. That's the answer. Kayak gitu ya. Jadi tinggal mundur saja kalau ketemunya di bagian sini. Tapi kalau seandainya teman-teman nanti nemunya di tengah, contoh atau di akhir ya. Ini kayak gini. Moment. Ini ada kata it's ya di sini. It's ini maksudnya ke siapa gitu ya? Ya tinggal nanti di reverse ke belakangnya. Just don't be that confused. It's totally easy. Sangat mudah bagian ini. Now we go on practice. Sekarang kita coba practice untuk melihat how good you are working on these exercises. Good section. Good section. Directly answer questions. Ada 8 pertanyaan. Tapi bukan ini yang akan kita jawab. Nah, ini yang akan kita jawab. Pertanyaan nomor 2. Coba teman-teman jawab. What will be the answers? Ayo cepat-cepatan. Siapa yang bisa jawab nomor 1? Number 1. Who can answer this? Number 1. Somebody can answer. Ya, siapa yang bisa jawab nomor 1? Directly, langsung jawab aja. Okay, let's recheck from, kita coba dari yang tadi benar semua. Miss Danti, what will be your answer? Okay, sir, wait. I choose D. D. Why? Because I focus on the last sentence. It took great pleasure in creating new and unusual mixtures of drink for customer at the fountain. Okay, let's check ya.
Nice. Nah, caranya mengerjakannya, you found it that the keyword is dog Bradams. Nah, di sini adalah talking about dog Bradams. Baca dulu intinya, first sentence, the last sentence. Ternyata you found it on the last sentence. Nah, ini pakai he took great pleasures, he maksudnya adalah dog Bradams. Nah, kalau mau lebih mantap lagi jawabnya, ya, di koreksi satu-satu, was a members of Caleb Bradham's family, tidak dijelaskan, ya. Caleb Bradham family ini dia cuma ngomong namanya Caleb's Bradhams, ya, nggak disebutin apakah dia family-nya semuanya namanya ini atau dia sendiri yang di awalnya. Bought his pharmacy from friends and acquaintances, ya, tidak disebutkan membeli, ya, but ya the owner of the pharmacy. Had a water's fountain in his pharmacy. It's not also explained, berarti salah. The things adalah D yang bisa teman-teman jawab secara benar. Thank you. Ya, Miss Denti, you got it correct. Next, number. Ini number 4. What is stated about Coca-Cola? Langsung cari di mana Coca-Cola you found and then read on the about that passage. You can find it here. Nah, who will answer? Siapa yuk yang mau coba nomor 4? Once try. Apa perlu kita sebut lagi nih? Oh, Mr. Nelson. Why, Mr. Nelson? But your voice sometimes is river. Not clear, but it's okay. Ayo, let's go, Mr. Nelson. See why. Yeah, because I think the following sentence is by 1985 yang tadi interview Commercial success, ya, throughout the United States. Yes. Okay, by 1895, Coca-Cola was a commercial success throughout the United States. Oke, kita lihat. It had become a successful product by the end of 19th century. 1895 adalah end of 19th century. Benar sih harusnya ya, kita coba. Wow, nice, Mr. Nelson. Finally you get it correct. Ya, benar. 1895 itu akhir sih, abad 19. Menjadi produk yang sukses. Great, Mr. Nelson. Thank you. Next we go to... Nah, ini nih. Number 5. Which of the following is not listed as ingredients of dog Bradham's syrups? Ya, kita coba cari keywordnya syrups. Oops, yes, the syrup is around here, so you can answer around here. You can answer. Siapa yang bisa jawab? We try Miss Dia lah, coba Miss Dia. Number 5. What will you answer, Miss Dia? I'm sorry, saya belum ini belum menentukan. Okay, I will give you time, but you will answer this ya, number 5. C, a specific type of nut. Oke, kita coba lihat see. Why did you answer that? In this
story disebutkan cola nuts but not specific type of nut. Kok lah kan tipenya cola nut itu tadi. Oh, udah That's spesifik ya. Yeah, that's specific. Ya kan cola Correct, nut. spesifik ya. Specific nut that is cola nut gitu. Berarti apa tuh kira-kira? Bicarbonate of soda. Iya, bicarbonate of soda. Why? soda. Karena bicarbonate of soda With- itu yang dicampur Iya, oke, sirupnya, bicarbonate bukan? of soda. Ya, Tata thanks. Ya, jadi lebih sedikit hati-hati. But you found it. Great, Miss Dia. Thank you. Kita coba next lagi ya. Nah, nih. The pronouns of it. Nih, kalau dapat soal model kayak gini nih bonus. It's supposed to be the things. Number 6, we try to... Nih, Maura. Maura? Oh, Maura menghilang. Miss Eka. B, syrup. Why syrup? Following to the sentence, the syrup was mixed. Okay. Nice, mantap. It's easy ya. Now we go to number 7. Number 7. What did people who tried Dr. Pradham's spring claim about the product? Right? It's supposed to be, oh ini. Those who tasted. Right? Tasted. Mencoba, mencicipi. We'll answer number 7. We'll try to Mas Aspin. What will you answer? Okay, white sir. Okay. The product. What will be? Mr. B. So. B? Yep. Why? So. Kalau The B, sentence in last by providing relief from dyspepsia or upset stomach. berarti ini berlawanan dong, karena relief Oh. dyspepsia malah menghilangkan. Kalau bukan cause kita cek. Yep. Ya, kita cek story. Berarti kan cause stomach ache juga pasti salah karena dia menghilangkan, right? It was not very fresh juga salah ya, because kan refresh berarti kan fresh ya, jadi refreshing berarti yang benar adalah head stimulating. Kayak gitu. Jadi kalau nggak bisa menemukan yang benarnya quality di mana, tinggal cari yang salah. Gitu. You might correct it. Nah kayak gitu, the lesson of our materials this evening. We will continue on Wednesday by practicing. Kita akan mulai dengan practice lagi di Rabu, nanti mulai dengan ini ya, talking about the detailed questions atau direct questions. Nah, I hope you can practice more. Nah, buat teman-teman nanti yang pengen melihat materinya ada di mana sih, gitu ya. Materinya ada di mana? Like what I explained to Mr. Nelson also, kan kelas yang tak bagikan itu kan teman-teman nanti akan melihat yang batch 7 ini ya. Nah, batch 7 ini induk foldernya ada TOEFL Master Class. You might click here. Nah, ini record class. Ini dari semua batch ada. Batch 5, batch 4, batch 3, batch 2. You might watch from that. Itu kalau mau ngeliat record dari yang lain. Structure booknya ada di sini.
Then after that, if you want to see the applications you want to download, it will be here. You might download the applications you might use for learning also. And it will be only functions in non-Apple's laptop ya. Jadi bisa diaplikasikan atau bisa digunakan aplikasi ini di laptop yang bukan Apple atau bukan MacBook ya. That's why when I work I use 2 or 3 gadgets usually, karena mainnya tidak bisa digunakan dengan MacBook kayak gitu. I guess those things ya teman-teman untuk lesson kita pada malam hari ini. Thank you so much for having the conversations and also learning together in our TOEFL class. Hope on Wednesday we can have more interesting sections about reading. Sepertinya nanti kayak 2 meeting reading itu selesai atau 3 meeting nanti akan selesai. So you have to follow the classes. I'll share you the record later. Thank you so much for joining the class because the time is up. See you next Wednesday. Stay healthy ya. Tetap jaga kesehatan semuanya. The class dismissed. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Thank you, Mr. Thank you, Mr. Bye-bye, all. Stay The healthy class I ended. too. Thank you, Mr. Abdul.